Senina ras turang, minggu enda e me kap minggu Pak Gelora Kasih, bage pe YKPD Alpha Omega ras PPOS. Jadi jenda ndai bas liturginta masih ipake penyandang cacat. Gundari enggo iganti. Jadi e me kap Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas. Lanai kita make cacat. Ya, merawa doni enda kataken kalak cacat bage ya. E maka telu unit kerja GBKP si la berorientasi ndatken keuntungen. Tetapi si telu unit enda e me kap berorientasi pelayanan. Jadi kerina e me kap ia nggunaken kai si ibereken kita dingen labo iarapken gereja ia banci mere man banta. Senina ras turang, Gelora Kasih e me kap ingan anak-anakta si melumang. Tading ia i je, ipebelin-belin gereja, isekolahken gereja, e maka dungna anakta enda banci ia maju ras mandiri, ras piga-piga pe si i Sukamakmur nari Gelora Kasih melala jadi pandita, jadi guru, ras si debanna, ras si debanna. Bage pe Alpha Omega enda pe sieteh maka nterem je anak-anakta si disabilitas, ertina lit kekurangen daripada kita sebagai manusia normal. Janah enda nai sejarahna kal panditanta Samuel Sitepu, Salomo Sitepu, si nai lit anakna cacat, e me kap gelarna Ruth. Jadi dia berpikir untuk bagaimana bisa memberikan suatu sukacita man anak-anakta si cacat. Sabap nterem kang sanga ndai Tanah Karo, adi kune lit anak cacat, ntah pe disabilitas, maka iakap e merupaken sada aib. E maka ibuniken anak enda, lit deba ipasung ras si debanna. Jadi gereja berpikir mereka juga adalah mempunyai hak untuk hidup, mempunyai hak untuk belajar, dan mempunyai hak untuk berkarya. E maka Alpha Omega salah sada yang mendidik anak-anakta si punya kekurangan, baik dari segi pertanian, peternakan, bage pe dari segi pendidikan. E maka nterem kal gundari anak-anakta si jebolan daripada Alpha Omega, enggo ia mandiri, mulih ia ku kutana. Bage pe PPOS, Pusat Pembinaan Orang Tua Sejahtera, enda lit i Sukamakmur. Engkai maka enda nai idiriken erkiteken nterem genduari orang-orang tuanta si enggo gedang umurna, lit deba enggo mbalu, tapi deba kuh denga jabuna. Tapi erkiteken ia nai nekolahken anakna, e maka anak-anakna pe enggo melala kal merantau. Adi baba ningen ku Jawa enda nandeta si enggo berumur, ma ia tahan. La ia tahan tading jenda. Adi tadingken kuta ningen, enda pe jadi masalah. Ape kakapndu umurna enggo gedang, janah ka mungkin daya pikirna pe enggo kurang, megati ka lawes ia lanai teh dalan mulih. E maka berpikir gereja untuk mendirikan pusat pembinaan orang tua sejahtera. E maka cukup sejahtera orang tuanta ididik, ibina oleh gereja. Aku megati je nginap i PPOS. Adi ku jah kami ku kuta arah Nora, megati kami je nginap. E maka ngerana-ngerana kami. Mereka itu senang sekali karena tiap wari dilayani dengan firman Tuhan. Tiap wari periksa kesehatan. Bage pe tiap wari diberikan makanan dengan gizi yang sesuaikan dengan kebutuhan orang tua. Senina ras turang, e maka i bas tahun 2023 enda, kita Natal Saitun GBKP telu klasis. Erbahan sada bingkisen Natal, e me kap satu unit rumah untuk PPOS. Jadi ateta kari, tahun enda kari banci sibangun sada rumah untuk sipersembahken man orang tua sejahtera. Engkai maka bage? Erkiteken Lit piga-piga menurut informasi dat kami, sebab anak kami pernah je melayani 2 bulan, maka nina, lit nge piga-piga orang tua si tading i je, lanai igalari biaya hidupna. Lanai lit si ngirimsa. Apakah anakna lupa? Banci ka anakna pe lanai ingetna, lanai tehna, ntah pe anakna sama sekali sudah tidak ada. E maka megati si ngelola PPOS, dia mendapatkan subsidi daripada rumah si nibangun, e maka isewakenna rumah e. Genduari enggo lit empat unit rumah ibangun oleh piga-piga teman-temanta. Enda isewaken 500.000 sada berngi, dua kamar, janah perlengkapenna enggo lengkap kerina. Kamar mandi ada di kamar, dapur ada, tempat masak lengkap kerina, e maka dikune kam pagi ku Kabanjahe, ntah je saja kita nginap. Enda me kari ateta sada unit si persembahken man PPOS. 8 kali 8 ukurenna, nilaina 200 juta. Jadi erbih panitia Natal Saitun telu klasis, maka enggo terpepulung duit lebih kurang 370 juta. Biaya Natal 250, berarti 80 juta enggo banci dat untuk bingkisen Natal, tek kami, maka Dibata akan cukupken lebih daripada kai si niarapken kita. Nah, senina ras turang, e maka i bas minggu enda kita ngerana soal kasih, soal diakonia, soal perbahanen si mehuli man jelma si nterem. Kita kalak si erkiniteken. Nina si beluh, gereja bisa hidup tanpa gedung. Gereja bisa hidup tanpa gedung. La lit pe gedung enda, banci gereja nggeluh. Tapi gereja akan mati jikalau dia tidak berdiakonia. Adi la erdiakonia gereja, gereja mate. Ndak ada apa-apa. Nah, e maka alu bage, GBKP salah sada gereja yang luar biasa kal ber-PI. Bage pe gereja GBKP juga luar biasa ia berdiakonia. E maka alu bage, enda icatat nge enda gereja-gereja Indonesia enda bahwa GBKP er-PI luar biasa, erdiakonia luar biasa. Jadi hal si luar biasa enda, maka enda harus diterusken, bukan kita kurangi. Sabap megati senina ras turang, er-PI kita nai ku kuta-kuta, udan pe la tampil udan, las pe la tampil las. Bahwa begitu semangatnya kita er-PI. E maka enggo terbentuk persekutuan, enggo terbentuk gereja. Tapi adi kune la ibarengi dengan pelayanan ntah pe erdiakonia, maka gereja itu akan terjadi suatu perselisihan. E maka diakoninta pe luar biasa. Udan pe la tampil udan, las pe la tampil las, ndauh pe la tampil ndauh, bahwa seluruh diakonia GBKP bergerak tanpa pamrih, tanpa mengenal lelah, ngelakoken si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen sebagai kita warga Dibata i tengah-tengah doni enda. Janah diakoninta tidak mengenal siapa dia, tapi kita berbuat itu untuk bagaimana supaya kalak si nterem e, kalak si butuh penampat e, merasakan ia isampati. Alkitab, hampir 2/3 pelayanan Yesus e me kap pelayanan, erdiakonia. Bermacam-macam si didahikenna. Baik dia memberi makan orang yang kelaparan, menyembuhkan orang sakit, membangkitkan orang mati, ras bage pe menguatkan hati yang gundah gulana, dan mendorong, memotivasi perpulungen ntah pe kalak si enggo tek man bana, gelah nteguh persadanna, kuat dalam iman, walau pe goncangan-goncangan terjadi bas tengah-tengah kegeluhen. Senina ras turang, lit sada cerita, mudah-mudahan enggo begindu cerita enda. Suatu ketika, lit sekalak perbapan, tukurna lemet, lapet nina, adi lemet, nina kalak Medan lemet, lemet gadong. Lit sekalak pernanden, nini-nini, opung-opung, erbinaga lapet ia. Nina perbapan ndai, "Asa kai ergana lapetndu e sada bungkus, Opung?" nina. 10.000 jo amang nina, 10.000 nina. Oh, 10.000, ntah sada. Tukurna. E maka, ntabeh kapna. E maka nina, "Kutukur teku 10, opung. Kubaba teku ku rumah. Tapi lit bonusna min sada," nina. Opung enda kalak mesera. Kempuna sangana sakit. E maka pindona bonus, perban opung ndai mehuli ka ia, lo dalih Pak ya ndih, berekenna 11. E maka kundul ia, tiba-tiba reh anak sekolah SD kelas 3, tukurna lemet nini ndai, "Pung, kubeli lima ya," nina, berekenna 50.000. "We," nina, "ence ketehndu kin?" Angkatna lemet ndai si lima bungkus, ulihkenna. "Pung, ndidayaken ka kari ya, gelah alu bage tambah kari pendapatenndu," nina anak kelas 3 SD ndai. E maka idah perbapa ndai, "Ih, aku ndai mindo bonus. Ia, tukurna, tapi la buatna lepetna ndai. Berekenna sen." E maka sungkunna, nina bagenda, "Nak, kelas berapa kau?" "Kelas 3." "Berapa jajanmu satu hari?" "10.000, Pak, dikasih Bapak." "Tapi gua maka 50.000 ndai bereken ko senna ndai?" "Ah, ndai jajan seminggu, Pak. Aku la jajan, sebab kubaba rumah nari rusur togehku," nina. Togeh nina enda makanan ringan. E maka kulihken ndai senna ndai. Dungna rukur perbapan ndai. Aku perbapan, lit kang senku, malahan aku mindo bonus. Ia anak-anak, susunna senna, berekenna man tua-tua ndai ras kue si tukurna ndai. Erdiakoni ia. Aku, jadi senina ras turang, kepeken i bas kegeluhen enda, sadar ntah la sadar kita megati, lit kalak musil, belanja kita, nukur kita. "Berapa daun ubinya satu ikat, Bu?" "Tiga 5.000, Bu," nina. "Ndak bisa empat?" Senina ras turang, kalak Siribinaga Bulung Kadongah ndai labo lit senna. Adi lit senna, la ia mungkin erbinaga Bulung Gadong. Aku pernah erbinaga Bulung Gadong ni Kampung Lalangage, labo tehndu. Tawarna ka Bulung Gadong e pe. Ise e? Nande-nande, Moria labo. Adi bage denga kin kam, bertaubatlah. Cubaken kam ku mall. Toh, tawar min. Pelawesna kam. "Eh, satpam, ini suruh keluar ini," nina. Nah, maksudku bahwa sedikit pun, jikalau kita berbuat kepada orang yang membutuhkan, adalah merupakan suatu perbuatan yang baik. Nina Tuhan Yesus, "Berekenndu lau man teman seninangku, e kap perbahanenndu man bangku." Jadi ertina senina ras turang, kita enda e me kap gereja yang berdiakonia. E maka i bas wari si sendah, sidah ndai Petrus ras Johanes lawes ia ku rumah pertoton. Adi sini siban drama enda dahndu, kira-kira lit telu enda pemainna. Sada lebe Petrus ras Johanes. Dua kalak si pangpangen. Telu kalak si lit i bas rumah pertoton. Teluna enda merupakan pelaku yang utama. E maka, mari dage sitelusuri. Si pertama lebe, kalak si enggo ngaloken ntah pe tek man Yesus, wajib ia beribadah bagi si nilakoken gereja ras iaturken gereja. E lebe. Jadi kepeken, hidup orang beriman itu, hidup orang percaya itu, membuktiken ia kalak si erkiniteken, e me adi kune ia rajin beribadah. Petrus, Yohanes, setiap jam 3, lawes ia ku rumah pertoton, pada waktu si e langa lit gereja, hanya rumah pertoton kalak Jahudi. Lawes ia ku rumah pertoton. Enda pe nungkun aku man banta. Apakah kita enda kalak si enggo tek? Apakah kita enda kalak si enggo jadi kalak Kristen? Baik pandita, pertua, diaken, emeritus, kerina jemaat. Apakah kita ini masih merindukan persekutuan kita, masih merindukan ibadah-ibadah yang diaturkan oleh gereja, atau sama sekali lanai kita tedeh tete ibadah e? GBKP salah sada tantangenna mulai 2019 sampai hari ini, e me kap kalak si reh beribadah. Hanya 40% warga GBKP datang ku gereja, mudah-mudahan Bogor Barat 75%. Adi Jakarta enda, lenga lit. Jampin denga nge si banci 70% ku gereja, Jampin. Enda 70%. Tapi rata-rata denga di bawah 50. Senina ras turang, sidah Petrus ras Yohanes di kala kesibukenna, karena dia adalah orang yang sudah mendapatkan Roh Tuhan, enggo jadi pengikut Kristus, e maka wajib ia reh ku Rumah Pertoton. Untuk apa? Sembahyang, ertoto, rende, beribadah, megiken Kata Dibata. Rindukanlah persekutuan, rindukanlah ibadah. Jangan tinggalkan persekutuan. Enda si pemena. Si peduaken, senina ras turang, e me kap, kalak si enggo ngaloken tah pe tek man Yesus, wajib lit rasa peduli nandangi kalak si membutuhken. Kalak si tek man Yesus harus lit rasa peduli, empati, lit rasa peduli man kalak si membutuhken pertolongan. Nina ndai invokasionta, reh kalak bayak dahina Jesus, "O Guru, si meteh undang-undang, kai dage kuban maka kudat Kerajaan Surga? Kelengi nande bapandu, kelengi temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu." "Enggo kulakoken." "Oh, enggo lakokenndu. Tapi sada nari, dayaken hertandu, bereken man kalak musil." "Wah, edahndu mis kal ia ciut. E maka ikutken aku. Dayaken hertandu, bereken man kalak musil." Bas Pustaka, ise si pang dayaken hertana? Hanya Sakeus. Setengah hartana ndai, dayakenna, berena man kalak musil. Ise si enggo pernah tipuna, gantina empat kali lipat. E maka ikutkenna Yesus. Senina ras turang, enda si mberatna. E maka nina pe ndai bas ogenta, "Adi kune lit temanndu musil, sampati, adi berekenndu pinjamen ola ban erbunga." Ertina, senina ras turang, memang masih adakah lit denga kin kalak si pebunga-bungaken duit lebih daripada bank, e me rentenir? Lit. Lit. Apakah mereka itu anggota gereja? Anggota gereja. Anggota gereja. Aku megati kuidah dandu, lawes aku ke pasar. Aku paling cinta datang ke pasar-pasar. Pasar, je kalak erbinaga, je jumpa kerina kalak musil, menengah ke bawah lah, sebab pasar. Kuidah, tegu-tegu kak ndu ia. "Kalak Karo kak bah ateku." "Ue, kalak Karo." "Anggota gereja kak bah ateku." "Ue, anggota gereja. Pernah ka kami ras Moria." "Kai dahinna?" ningku. "Ngutipi pandita," nina. Ngutip. Rentenir. Bunga harian. Pinjamken 1.000, kari karaben 1.100. Bage pe gengken kalak musil ndai nande. Bage pe gengkenna. Sebab la lit modalna untuk dia berjualan teh kopi di pasar. Babana termos, kopi, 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 3.000 perak. Ndai pinjamna sen kalak 50.000 modalna. Karaben kari enggo harus ulihken 55.000. Bage pe gengkenna. Kam Moria kami ma labo lit bage. I kurang megangko kami berarti lit denga nge. Ola kari ninta nge kita enda gereja, gereja. PJJ, PJJ, Moria, Moria. Tapi munga-mungaken duit denga dahinta. Hati-hati. Dibata enggo katakenna, ola kam mberatken seninandu, mberatken temanndu, adi kita erdiakonia. Nina Yesus, "Adi lit bajundu, berekenlah man kalak. Adi lit sepatundu, bereken man kalak." Bahkan nina Yesus, "Erpei kam utusna 70, ola baba sepatu, ola baba dompet." Karena dia mengharapkan diakonia, pelayanan. E maka nina ndai, wajib kalak si erkiniteken, ia e maka peduli nandangi kalak si membutuhken. Ise enda ndai? Em Yohanes ras Petrus. E maka, waktu ia masuk ku rumah pertoton, idahna je sekalak si enggo pangpangen mulai kin tubuhna nari. Ia labo stroke, la ia stroke enda, tangtangna tubuh enggo pangpangen. Lang dah lit kita deba enggo pangpangen, kita kena tensinta guling. Lit bage lit. Lit deba enggo mbuesa, enggo serbut tangkelna, enggo bagi benang si rulut-ulut, manai tertangkeli, dungna sakit, stroke. Enda ndai lang. E maka nina, tiap wari ia ibaba kalak ku rumah pertoton, guna minta-minta, membutuhkan pertolongan. E maka kalak si enggo tek, kalak Kristen, wajib dia melayani, memberikan yang terbaik bagi orang yang perlu mendapatkan pertolongan. E maka senina ras turang, si peteluken, kalak si enggo kalak si tek, kalak Kristen, setiap saat dia menggunaken kai pe ngerana perbahanenna, e me kap gunaken gelar Tuhan Yesus. Jadi, jangan kita gunakan harta, jangan kita gunakan tahta. Sebab lit jelma enda nina nampati, tapi belaskenna ku japa pe, adi lanai ban mama Biring enda, lo tuhu anak ah. Kalau kita mau menolong, pakai nama Yesus. Gelar Yesus pakai, e kap kalak Kristen, e kalak si enggo erkiniteken. E maka kai tehndu nina ndai kalak si dua ndai, Petrus ras Yohanes, nina si pangpangen ndai, "Guapa pe dahndu, adi reh kapndu kita ku gereja biasana ma, enggo kam di kita ersuri, enggo ka kita erminak wangi, enggo ka kita erbaju mejile. Akap si pangpangen ndai, galang nge sekalenda kualoken tena." Wajar ka kin? Tapi nina Petrus ras Yohanes, "Uang dan perak tidak ada padaku. Tapi apa yang ada padaku, kuberikan padamu." Senina ras turang, setiap kita melakukan sesuatu, i bas kita erdiakonia, i bas kita melayani, ola pake gelarndu, ola pake jabatenndu, ola pake tahtandu, ola pake hartandu, tapi pakailah nama Yesus, sebab kerina geluhta enda Dibata punana, Dia yang memberi. Nina Ayub, "Ia merekenca, Ia muatca, terpuji gelar Dibata." Adi ateta erdiakoni, nama Yesus. E maka nina ndai, adi sentendu la lit, emastendu la lit, piraktendu la lit, tapi kai si lit i bas kami, ibereken kami man bandu. Dalam nama Yesus, orang Nasaret itu, bangkitlah, berjalanlah. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, memang erkiteken Yesus nge maka kita banci bagenda. Erkiteken Yesus nge maka banci kita ndatken pasu-pasu. Erkiteken Yesus nge maka kita enda pe nggeluh i dalam kesejahteraan. Erkiteken Yesus maka kita banci sekolah. Erkiteken Yesus banci kita kuliah. E maka, kai pe pagi pangkatndu, kai pe pagi jabatenndu, guapa pe pagi bayakndu, dahulukanlah nama Yesus. Utamaken gelar Yesus. Nampati kam nama Yesus. Memberi kam nama Yesus. Beribadah kam nama Yesus. Adi pakendu gelarndu, kecewa kam. Nampati kam. Nina kalak, "Lo bage bibi, pinjam senndu lebe, minggu enda kari kuulihken," nina. Adi la ulihkenna, ma kecewa kita. Tapi banci sikataken, "Nakku, adi asena kal labo lit, enda ndih." Tapi kita sudah pasrah. Kembalikan atau tidak dikembalikan, terserah. Sebab kita percaya, si lit bas kita rehna i bas Dibata nari. E maka kita wajib berbagi. Dalam nama Yesus, orang Nasaret itu bangkit. Kai tendu terjadi? Bangkit. Kenca enggo keke, isampati Petrus, cikepna tanna si kemuhen, angkatna. Lit kita enda deba dahndu, nampati, tapi la erkedungen. Menolong itu harus menyelesaikan masalah. Bagi Jesus menyelesaikan masalah tanpa masalah. Labo enda asuransi Pegadaian. Yohanes pasal 2. Waktu Yesus di kota Kana, nina nande Yesus alu emosi, "Nakku, enggo keri anggur kalak enda." Kai tehndu nina Yesus? "Nandai," Yesus la emosi, "Nandai, kai kin man katankenndu man bangku, langa seh paksangku." Tapi nina nande Yesus, "Kai kari nina, begiken." Nina Yesus, "Isi guci ah kerina," nina. Seh dem. E maka dung isi serayan, cedok, sendok, bereken man si mada kerja. Kai tehndu nina, "Oh, kam hebat kuakap, biasana anggur si mejilena, tapi kam lalap anggur si mejilena." Menyelesaikan masalah tanpa masalah. Ola kari slogan gereja nge angkatna. Cuman ia memang memainkan uang. Yesus tidak. Tanpa masalah, selesaikenna masalah. Lasarus ndarat, nina ndarat nge Lasarus bas kuburna nari, tanpa masalah. La nina turangna dadu, "Ih, enggo kap mbau Tuhan, enggo 4 wari," nina. Ndarat, ndarat. La mbau. La ngadi ndarat dekandu, adi mbau jah jadi begu nde ia dahndu, kiam nge kerina. Tapi Lasarus si ndarat e. Ia si ndarat, "Ih, turangku ndai nang mis," tanpa masalah. Jadi kalak Kristen bage senina ras turang, selesaikanlah masalah temanmu tanpa ada masalah padamu. Dungilah masalah temanndu e tanpa lit masalah man bandu. Kai carana, gua carana menolong, memberi, mengangkat, memajukan, mendoakan. Jadi enda kuakap, e maka sidah ndai, angkat Petrus tanna. Enda ia si peempat. Si pelimaken nina bagenda. Kalak si enggo ngaloken mujizat Yesus, wajib ia e me kap muji-muji Tuhan ras bage pe ibadah. Si pang-pangen ndai me enggo ngaloken mujizat. Enggo tedis ia. Enggo ia lompat-lompat. Kai tehndu? Lawes ia ku rumah pertoton ndai, ku bas. Kepeken selama enda, ia pe rindu untuk datang ke beribadah. E maka masuk ia, dia lompat-lompat, dia menyanyi, pujina gelar Dibata. Senina ras turang, kusungkun kita kerina. Kita enda enggo me lit si aloken mujizat ntah lang? Enggo lit aloken mujizat ntah lang? Kurang megang kuakap bai. Adi enggo lit mujizat si aloken, kai dagena si ban ia? Adi si pang-pangen ndai mis ia rende muji Dibata, masuk ia ku rumah pertoton, lompat-lompat ia i ja, ertepuk-tepuk ia. Lebena Petrus ras Yohanes to. Lebena ia masuk. Engkai maka bage? Meriah akapna, sukacita ia, kerna selama ini ia pang-pangen. E maka genduari enggo banci ia berdiri, banci ia enggo tedis. Kuakap senina ras turang, kalak si mesera geluhna, jikalau kita tolong, bagaimanapun dia akan ingat sepanjang hidupnya. Lit sada anak SD, senna 1.000 ngenca tiap wari. Nina man perestoran, "Pak, aku hanya ada uang 1.000. Bisa kumakan, Pak?" Nina perbapa ndai perwarung, "Banci, Nak," nina. "Lo pala tamandu ikanna, Pak, kuahna saja," nina, reh nakan. E maka ibereken perestoran ndai nakan telor separoh, e maka kuah ras sayur. 1.000 tiap makan. E maka, gendek cerita, kepeken anak enda tutus kar lajar. Sukses. Enggo erdahin ia. E maka tehndu kin, daramina bapak ndai si ndube ia man bas warungna 1.000 perak. Nina bagenda, "Bu, masih kenal?" Ia enggo ka metua, cekena-kena kua ganteng kami kine, pake mobil mewah ka ia. "Ih, ndak kenal, Nak, siapa kau?" nina. "Akulah, Ibu masih ingat? 1.000 perak." "Oh iya, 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 Nak. Yang dulu kau 1.000 perak yang kukasih lalu makan kuah dan separuh telur," nina. "Iya, Bu," nina. "Ih, hebat kau ya," nina. "Itulah, Bu, karena berkat Ibu dulu kasih saya makan dan kuah dan separuh telur, saya bisa seperti ini, Bu. Kalau ndak dulu saya pasti mati konyol," nina. "E maka genduari, Bu," nina, "ateku kusampati kam. Kubangun rumahndu, kubereken mobilndu. E maka kubereken gajindu tiap bulan. Kam duana ras bapak e." Nah, dia menolong, dia bersukacita karena dia mendapatkan pertolongan, sehingga dia bisa menolong senina ras turang. E maka ula kal kita nanggap enteng adi sisampati kalak musil, ya. Kita tidak tahu nasib manusia itu diatur oleh Tuhan. Genduari kam nampati, mungkin lenga, lenga, tapi kempunta pagi banci alokenna penampat e. Adi erdiakonia kam genduari nari, la gia kam pagi ngalokenca, si penting mujizat e enggo alokenndu, tapi kesenangen e pagi aloken anakta tah kempunta. Itu luar biasanya diakonia. E maka alu bage dage, i bas wari enda ndai, lompat-lompat ia, rende ia, pujina Tuhan. E maka si terakhir, kalak si muji-muji Tuhan, maka ia harus kepeken memunculkan keheranan bagi orang. Kemamangen nina kin kalak Karo. Mamang ate jelma si nterem. Ih, ia kak rusur si mindo-mindo bas gerbang si mejile ah. Kuah maka enggo ia lompat-lompat, kuah maka enggo rende-rende, kuah maka enggo pujina Tuhan. Nah, kan gitu. Mamang te kalak. E maka kita enda pe sebagai kalak Kristen, mamang ate kalak e kerna si mehuli. Enda la, ih, mamang ateku pe anak kang kai. Ku gereja kang tiap minggu. Tapi lusur kal kuidahken cakapna pe la terpake, la terburihi cakapna nina. Si luar ningen kundulina, rananna sekali pe lang nina. Mamang ateku nina. E mamang ka nge ate. Tapi mamang ate kalak. Wow, luar biasa. Yang dulu dia adalah penjahat, tapi justru sekarang kau sudah menjadi orang baik, layak menolong, menjadi hamba Tuhan. Mamang te kalak. Tapi positif. E maka genduari kusungkun kita, mamang kai nge ateta si munculken ya? Mamang ateta lenang ateku pe mamang. Enggo cirem-cirem tempulak nandangi sunun. Mamang ka nge ate. Nina ne jaga Depari. Mamang ateku nina. Atendu pe mamang. Enggo regan kedep asangken beras nina ma bage. Enda la bage, mamang ate kalak, tapi justru di dalam kekurangan kita, pengataken bujurta pe lit, di dalam kekurangan kita, berdiakonia pun hebat, di dalam kelemahan kita, beribadah juga luar biasa, di dalam kekurangan kita, persekutuan semakin ditingkatkan. Mamang ate kalak e. Positif. Ini yang dimunculkan kalak pang-pang ndai. E maka pujina Tuhan. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Marilah hari ini erdiakoni kita ingatkan. Adi ku Sukamakmur kam singgah kam Alpha Omega, Lingga. Sukamakmur singgah kam PPOS, singgah kam panti asuhen. Sada kotak Supermi pe babandu, meriah kal ukur kalak ah. Si penting ertoto kam enggo ras, rende kam enggo ras, malem kal atena. E maka enda me kuakap pe senina ras turang, bahwa diakoninta GBKP luar biasa, tapi kembali kita diingatkan, mari kita lebih luar biasa. E maka si terakhir, sada cerita, enda pe kuakap luar biasa cerita enda. Sekalak si nguda anak remaja, kalak bayak. Lit kepeken sekalak anak remaja enda ka dilaki. Ia erbinaga koran, tapi susah kal geluhna. Siap ia binaga koran, sekolah ia. Suatu ketika ujan deras, dingin. E maka berteduh ia i lebe-lebe rumah anak remaja diberu si bayak ndai. Enggo mbergeh, nggiri-nggiri ia. Sebab langa nde sarapen. Koran langa lako. Ndarat anak si remaja diberu ndai. Ih, idahna. Ih, kasian, kasian, nina. "Siapa namamu?" nina. "Adi," nina. "Oh, Adi. Tunggu ya, saya ambilkan susu dan roti," nina. "Jangan, nanti marah nanti mamakmu dan bapakmu," nina. "Ndak." E maka buatna susu ras roti. E maka berekenna man Adi ndai. E maka enggo segar ia perban panas susu ras roti. "Ise gelarndu?" nina. "Bunga," nina. Ia remaja. E maka lawes anak ndai erbinaga koran, singkat cerita, enggo jadi dokter ia. Si anak dilaki ndai tukang koran ndai. Enggo jadi dokter. Suatu ketika, sakit si remaja diberu ndai. Sakit ia, mekelek. Ih, e maka, "Ih, mate kena anakku enda," atena. Ninna bas Google, ja nge enda dokter si mejilena. Idahna, Dokter Adi. Dokter Adi si mejilena. E maka, babana ku rumah sakit, e maka dungna itambari. "Bunga," nina, "je dahndu, Dokter Adi ndai ingetna denga." Bahwa Bunga. Memang adina sangana kita susah e dahndu, nampati kam dahndu, leket kal pengingetta. Lang adi sanga ku Jores sampatindu aku, "Ndi, minem susu kam, Pandita," ni. "We," ningku, "kuinem kari lalu kuinget." E maka tambarina enggo malem Bunga ndai. E maka, "Ih, gua pe kari mahal nge nggalar," tena nde Bunga. E maka ku kasir ia. Kepeken enggo ban Dokter Adi enda nihil. Semua pengobatan dibayar dengan segelas susu dan sepotong roti. E maka dungna reh nande ndai, babana ku kamar, "Nakku, kok ndak bayar kita?" nina. E maka nina, "Sepotong roti dan segelas susu." Tiba-tiba reh Dokter Adi ndai. "Selamat siang, Bu," nina. "Ih, selamat siang. Dokter Adi ya?" "Iya." Jadi reh nina si Bunga, "Bujur kal, Dokter. Akap kami nde enggo galang nari kal man galar. Adi la bandu mate nde aku," nina Bunga. "I lang, Bunga, aku ngataken bujur bandu," nina. "Adi la merekenndu roti ras susu, mate nge aku," nina. Cerita selanjutnya, kam neruskenca. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begi kami pasu-pasu, gelah kataNdu enda banci gelemen kami bas geluh kami, kami erdiakonia. Erkiteken kami enda anak-anakNdu si enggo ipilihNdu, tetap kami ngelakoken si mehuli, nandangi kalak si membutuhken penampat i bas kami nari. Bage pe Alpa Omega, bage pe Gelora Kasih, bage pe PPOS, teluna unit kerja GBKP pe membutuhken uluren tangan i bas kami nari. Erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin.